Me zo c'hoant da gontañ deoc'h istor Soaz ha Pêr e pourmen e Pariz. 'Vit eured hanter-kant 'oa Soaz 'noa desidet Pêr mont da Bariz da welet kar Soaz 'oa pell zo klañv gwelet tout ar stalioù brav e oa eno. Klevet a rae ken a oa aet skuizh Pêr e kaloupat war e lerc'h. Oh, ket a-unan bremañ a lavaras dezhi kar me zo skuizh deja. Ok, dont a rankez ganin, me 'm eus re aon da vezañ kollet. Goude tri devezh e kaloupat tout e ruioù aze, e gwelet tout ar stalioù brav, Per oa arretet krenn. Ah, me gellan ket mont ken, hein, me zo poent da gouezhañ fall gant ar c'hwister. C'hwiziñ 'ran anezhañ hag ouzhpenn-se Eh ben, 'm peus roet din va botoù-eured da zont hag e kignatou va zreid ganto. Ha ket a-unan ma fell dit bremañ. Me zo font da chom amañ tranquille war ar bank amañ da c'hedal ac'hanout. Ha ma Soaz an taol eo. Oh, me zo font atav eo. Kar gwelet em eus leh ur vantell fourrure aze en eustal hag em eus c'hoant da mont da welet daoust ha mont a ra din. Eñ, ar vantell fourrure-se 'peus gwelet, graet gant kroc'hen lapined, eskentet out gant mistomatos, 'poa ket gwelet 'oa toulloù toull e-barzh. Oh ma, n'eus re n'eus re foulz forzh. N'eus ket gwashoc'h evit da vaouez pa n'eus lakaet soñj mont da brenañ dilhad c'hwi 'oar an arc'hed tout ya hein. Setu neuze Soaz da red e penn hein, poent ar ruioù oh 'oa ket gwelet. Met Per 'oa ket chomet pell e-unan war ar bank. Ur plac'h yaouank brav a erruet en e gichen, berr e lostenn 'oa ket kalz a dilhad ober anezhi. Ha lêroù teñval, oh pezh ruilhennoù la e ziskouarn, du pod e zaoulagad, ruz partout, na oa ket gouez anezhi tamm ebet. Alors, qu'est-ce que tu fais, toi? Ha me, le père, me zo paysan. Ha te? Eh ben moi, je fais le trottoir. Oh, va salver, ober en trottoarioù, lakaet merc'hed Kembra ouzh da e Pariz da labourat mod-se. Oh, pegen digemer e vezont, mestra, e du-mañ war ar maez sur 'veze ket lakaet ar merc'hed da ober labour ken pounner-se. A-benn ar fin, Chan oa erru d'ar penn ar ru, hein. Ha gwelet un an bennak kichen e gwaz. Oh, oa ket o gwad en e jeu, hein. Petra ra houmañ da gichen? O chom peoc'h Soaz. Ha kaezig-mañ zo skuizh-marv hag e deu da ehan un tammig bihan e va gichen, 'ouezez ket Houmañ zo é labourat e Pont et Chaussée. Ah, hi e Pont et Chaussée, ya, lavaret en deus dit emañ ober le trottoir.